on teatavasti mõningatel inimestel eneseväljendamise tahe , on see siis hüve või pahe , seda ma ei tea , aga üht ütlema pean , see lugulaul iseenesest ei siselda mõnda ballaadi või novelliala nipermaadi , vaid teos , millega seisate tet-tatet on puhtkirjanduslik vinegret . kord kuskil maal , jumala ise teab , mis saal , elas üks vägev vürstrasvamagu , kellel oli maailmatu malai persse praegu ja kui sa tahtsid üle selle persse prohitada silda , siis kukkusid enamasti ikka persse kukkunud vendade kilda ja kellel olid tohutuma suured kellakotid , mis k kelle sisse ei mahtunud topi , kuhu topid , nii et ta oli igati vunts mees , kelle türa ots ei pruukinud hämmeldada ühegi naise ees . ja tuleb ühte asjaolu veel üles tähendada , kuid sündmustikku põnevust ei pruugi see mitte vähendada . nimelt elas kaunimast kaunimal mäerinnakul vürstitar Titu- , kelle riigis elas vaikselt kümme tuhat väikest vitu tehti seal riigis niisugust nalja , et aeti joomise nikkumise pärast välja kaks imelikku meest , pealiit , peeretaja , tenorilaul ja munakottide veeretaja . polnud meestel suurt targemat teha , pistsid oma munad-türad tasku ja võtsid vaevaks vürstras oma pealinna astu . lõid seal kolm päeva lokku , ajasid maailmat oma hulga rahvast kokku ja kulutasid välja klaverimängu ning kontserdiõhtu . klaverimängust ei tulnud seekord suurt midagi välja , see-ees sai rahvas näha muust igasugust nalja . võtsid mehed lavale ritta , lasid paar laksu meloodilist s ja Vürstras oma kogu seda etendust ammulise pealt vaatas , sai selle kusagil autongi kurkuma ohti algul kohkusid kõik hirmsasti ära , siis kostis aga kole suur kära , vürst kargas hooga lavale püsti , endal mõlemad jalad risti ja karjus lõkendavast tooma sooris . jopt või matt , ega ma pole mingis tavernis kaks viletsat poisi hunni siin tund aega demonstreerinud oma mõnni , kaduma peab see sugu ja riik , kust on pärit kõik need tüprad , kelle pärast siin kisa . ta nagu jäi endiselt jäiseks ja karmiks , keelas oma kellakotid vägevaks valdtormiks , tõmbas kopsud täis kondenseeritud õhku ning üle metsade mägede kõlas vägev sõjah siis tuli hea hulk mehi välja , kus näha sai igasugust nalja . üks mees sellega aega viitis , et oma munakottidele viiki sisse triikis , teine roomas maas nagu vihmauss ja väitis , et see on uusim Jaapani nuss . üks talumees toppis omale käbisid pers ja üldse oli kokku tulnud igasuguseid muid perverte . kuid vürstitar ei teadnud seda , et tema vastu oli sihitud suur surmoda võttis vürstitar parasjasti Virtsa vanni , mis oli moes Afganistanis ja luges uut prantsuse nikkumise romaani . oli jõudnud järjega sinnamaani , kus see, loendus oma toanentsi mitu karvu ja oli ületanud juba miljonilise arvu . siis tormas sisse välisminister , kelle käes oli suur ultimaatumi register . oh ma ilusam naine , jäta see vitule ootamine , kus see ja teine sõda on lahti , ei ole nüüd nalja , tule sa kähkuvannist välja , ütles need sõnad silmapaarile kahele ning tormas välja ja jättis kirju aga ka munni ukse vahele just nii vastas feldmarssal Karvakutski , seistes sõjamehelikult eeskuningliku putsi . üks kahest , kas panete aega viitmata kõik relvad maha või lasete vürst rasvamaal panna endale taha . no seda juba ei ole , olen küll parimas nikkumiseas , kuid sellepärast ei tohi mind veel iga eest nikkuda ja eramuundusseadust rikkuda . nii algas ajaloo veriseim lehekülg , mida vaevalt jõuab kirjeldada minu sulg ja nagu kirjutavad nekroloogid vanemad , peldiku jäel kohtusid mõlemad malevad . aga vürstivägi nähes üle jõe kümmet tuhandet vitu , ei suutnud hoida mehed tormasid üle vahutava vee , ületades viie minutiga peldiku jõe , püksid võeti maha jõe äärses männikus ja siis algas igavene nikkumine , nuss , kes pani tagant , kes pani eest , kuid nuss , see tuli kõigil puhtast südame eest . ja kolmanda päeva varahommikul , kui lõunast puhus soe ja mahe tuul , lamas jõekaldal kakskümmend tuhat laipa , kes kõik olid surnud hirmsat nikkumise surma . oh taevaisa , aita . sellega on lõppenud see lugulaul kole . panen rahuga kõrvale oma väsinud sule lõppenud oli vaen ja viha , sest surnutel pole ju enam sõdimise iha .